ฝ่ายบังคมเทรานเทรากรุปพระองค์จารันโปยิญโยมปุตบอสัตว์ทั้งอ้อเราทั้งหลายนั้นโยมกระนาดมาเพียบหนึ่งเลือกโยมประเทศบอดมวยแต่ตัวหนึ่งระเบียบเทมิจเฉจิมจัดจัดรุ่นไอ้กับเอาเวรรถหรือก่อหาให้เวรนอมไอ้เมียนตกเฉินนะ ยมกนาธรรมพิบมาเยเปจงกราวนี้เคยบงโอนได้เมียนการลำบากปัญหาเพลิดเพลินจราอ่อนเมสเซจมาสู่ไอ้ยมกนาธรรมพิบมันเมียนโอกาสหนึ่งชลายบานต่างอ่อเต้โดยสารจราอ่อนเปจังเมียนเปก็ลายตัวจังเต้บานสดับต่างอ่อคเนีย ហើយបញ្ហាស្មុគស្មាញក្នុងជីវិតបញ្ហាស្មុគស្មាញផ្លូវចិត្តហ្នឹងមិនមែនមានតែអ្នកក្រទេទាំងអស់ទាំងអ្នកមានទាំងអ្នកទូចទាំងអ្នកធំហើយអ្នកដែលមានការទូទៅទទួលខុសត្រូវខ្ពស់ហ្នឹងក៏រឹងរត់តែមានបញ្ហាផ្លូវចិត្តហ្នឹងកាន់តែច្រើនជាក់ស្ដែងនៅស្រុកខ្ញុំកណាថាភៀមនៅខាងត្បូងឃុំហ្នឹង ដោយសារគាត់ប្រដែតប្រដោយផ្លូវចិត្តនឹងយូពេកហើយមិនបានជាចិត្តទុកដាក់មើលថែឲ្យបានដិតដល់មិនបានទៅជួបពេទ្យឲ្យបានដិតដល់សមាជិកក្នុងគ្រួសារមិនបានជាចិត្តទុកដាក់មើលឲ្យបានត្រឹមត្រូវវាខកពេលទៅជាកើតសតិវិបលាសខូចស្មារតីស្រាតខោស្រាតអាវអីឡើយហ្នឹងខ្ញុំក៏ណាសុំ xe chúc nó khao trong cái nạn tị nè chứng chỉ riêng mùi xong khăn á để dương tượng ọc nia thử riêng tùm lọp thua chia mà chả chất khuôn ai ở bàn rươi rươi công bà đạt bà đào ở chất nâng viên đạt đồn tức nông rương kháng kháu chả ơn bê អ្នកខ្លះទៅឧទាហរណ៍ថាបើគិតពីរឿងភ័យវិញចេះតែបារម្ភតិចលូមានរឿងនេះកើតឡើងតិចលូមានរឿងនោះកើតឡើងតិចគេខ្ចីលុយមិនសងតិចប្តីមានស្រីថ្មីតិចកូនខូចតិចវាសិតតែរឿងដែលរឿងអាចនឹងនាំឲ្យមានរឿងមិនល្អដែរគំនិតហ្នឹងប៉ុន្តែគាត់ថាវាជួនកាលហ្នឹង เรื่องนั้นมันตอนเมียนในปนังกุยไพ่เนี่ยนอมมายืนการตกยิ่งตอนเลยยืนประหยัดไปใหญ่ยืนประเปรียงให้ยืนรีบจอมถ้าปนับบัตถาอุติหทาเรื่องเวลาการลางอย่างนั้นก็ยืนกลมตะสลดกลมไพ่ไปได้ยืนเมียนปัญญาดังทัศน์ชีวิตนั้นเวียนเมียนเรื่องจัง เปคลาบานโดยจัดเปคลาบานโดยจัดเตเปคลาเกทฟือถอยจัดยืงเปคลาเกทฟือมันถอยจัดยืงเปคลาเต้บานโรคซีเตอร์วิจิณัยเปคลาเต้โรคซีเตอร์วิขาดยังเวรเรื่องวิจิเรื่องธรรมดาขนมตำนายชีวิตนั้งยืงมันตะสลดคลังไปเยเวอุปมาด้วย ยังกระนั้นพระเพียรสารเลือกอุติหอดูเจียเมาปมปมมวยประยุกต์ยังเคยกระนัดสายกูมากระนัดจังยังเคยแต่เมื่อโดยปูยังให้ยังไพ่ยังเคยเรียงโดยปูดับไปยังจดกองตะเพลิงเต้เคยทำเวจีสายกูได้ยังอัดไพ่ยังนะปัญญานั้นยังดังทางตำนานชีวิตนั้นโดยยังจีหลานโดยจีหลานปีวอดกุลตึงเตยพนมปิงยัง วิถีมีนกลายคลาสกลุกเตอร์กลายคลาสเตียจราจรเต้ให้ยืมมันอายตือตกสิจเจพลอยมูมาอื่นหนึ่งพลอยหนึ่งไม่กลมกลุกจังเต้ยืมอายใหญ่ปรับไอจังเต้อัญญาโทกีนี่จังปะวันนี้วิมีนเรื่องเถื่อเตียจราจรไอจังให้ยืมยืมคุยเจเตียนั้นวิบานธรรมูมาจัดนั้นยังกระนั้นทำไมพี่ เปรียบเทียบในชีวิตนั้นเป็นเมียนเรื่องในเปคลาสเตอร์เสียชีวิตจังได
rừng dương kịch thả về chân nánh ra bảo vệ khát sắp tới về miền rừng chạy đòn ná cả láng mình bàn priền túc hay đại dương mình bàn riêng sâu ông bị phản tì dư vật nâng ấy anh à, nâng bị bà mẹn tên dương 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 phay dương tạ sá lọt hay nơi không chỉ vật nâng mình tha nẹ na chi nẹ na tới bờ dương mình bàn riêng tùm lọp dục smart đây nâng một cục cồn chặt bà dương tế anh nâng dương miền cụ thân ạ chờ nè rồi hồi đó bị khá dương cục cồn vì lệnh bán kinh của mình lụa hộp của mình chẳng anh stu stu ơi bờ nẹ khá tiết chú chật lẹ tục nâng nâng nông khuôn dù bê tớ mình prôm bằng hai nhau cái chuối mình prôm xoay rộp group bê rồi còn nẹ để ai chuối bà nâng có thun ngô tớ là nó bị bà nhưng cần à bàn đằng khla máu cứ tha quật sừng ngóm quật sừng ngột sừng ngắt quật nghiêm quật nơi mình này ai quật miền rừng ấy quật mình práp kê ai dù dù tới thực cá của lệnh cáo hay há tuần đại tuần chứ ngờ lời nâng sống bây tử lược đại và chọc bài nâng lược lược ạ rúi vì ọ linh chân tờ vì ọ cầm lăng chất vì sừng ngột vì sừng ngột vì hút hay không chất thấy sẽ bởi cài nâng vì ọ ọ stu vừa ở trong thứ ấy tưởng ó xong bây giờ hộp bài xong bây giờ ngợp nó có ngợp lên rồi từ tiền chẳng à nó về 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 xong cùng khnết cái bộ nâng chết nó vì miền tầm nẹ tầm nòng khnết từ bình tầm màu cái là chết cái này chứ có vẻ ai nòm ai hay bùi bà rộm tam phơi chết đây sao ấy dương Obama đối chia chá chá để quạt chư chờn tứ cầm lang cai quạt cục sói thuở chị mà đây quạt cục sói tới chỉ chơi chai tới chỉ dây chờn tới chỉ là u là tôm tới tới chỉ giờ rạch khmer vậy nha đời sạc cài nó vì trượt trùm tại không cần là tham hiệp miền mặt đáy bàn bàn đằng chị đốn bàn đằng thành chẳng nâng cài nâng chỉ mùi nâng chất nẹ khá tiết cài chứ chư dùm ngư cực bè chẳng ạ hay đàn chẳng vì thua ai kê nhọt lụa vì thua ai hẹn lư sầm lấy anh tính nó pay quả là lư kê sầm lót ở trong pay bà nào vì pay mọn à nâng cài nâng vì thua ai chật nâng tuần tự đại bà chất có ai ta lọp tư huynh tư màu đấy vừa cầm lăng vừa vì smoke smile vì bạc kia nhận lụa vì smoke vì kịch tràn về tới cục cồn lại bán thôi cái này sắp ở sau kia mình lụa mình là mua chẳng đời anh nâng dù dù tới vì bằng co cục thân ạ tầng tầng cái tầng chặt nó chẳng là bây chui xùm rúa chẳng cần là thật phép vì thật thật kịch thật vì thật ca tầng pi xạ ca khả bởi ưu thư thật ca dưỡng chứ anh nâng thở từ bẹt phía ba chung ngữ hết hết bởi chứ thở độ phây dành có mọi phây ta bột phây anh nâng khổ thân ạ mòn bột phây tức chạp à chạp slap mòn này bởi chứ có chứ chứ vật thật đôi chúng ta thật rương nó không bụt sạch ra mỗi ta mỗi giờ dụ mà rồi mà phải gọi chắc trụt trùm chứ chờ anh đấy gọi sợi bàn màu vọt này bàn màu thoải cùng bóng hãy bạp tập bóng ấy không cần là lấy chứ chờ anh à sợi bàn màu vọt thế bóng bóng bạp ta nâng thật priem bởi chữ cái có chữ cho bởi này có mọi chữ chật này cái này chữ cho dừng dừng
dương khoản bán này bên là cũng bắt đầu bị chư đòi dương thuê phải hai ưu đó thì dương chế ta hộp tập đây tập đã li hà chạy chọn lúc bọc áp tram ấy nâng viết phụ ở bùa nâng khai tới chia cả lại anh chạy xâm ràm với nhá anh nâng chạp chư ai anh nâng cam bạch chạy bọn nó mà chư anh nâng bần bởi vì ta chư hai vị chỗ chư ấy hai độ phầy chánh miền cả này pì không nào thôi kiểu lược máu miền bồn xây mình nè riêng cho năm tí pì hay quạt pì muôn máu thầm đá vẫn đọc bị ọt xuống luôn quạt tự bẹt ở bẹt bình đất tới chị ạ có sao bẹt bình đất khơi thật quạt miền chùm người con xé mà hà rít quạt là lưu bớp quạt bạn tắc chật mong thả anh ru hôm bàn dù thế anh slap toxic và bại chất sừng ngột sừng ngắt bột nâng phấy mà tích khỏi slap ở đời nâng cả này mùi cả này mùi tiết côn sắc nhau cả nào thầm hiệp nơi gặp trở lại bình nhà xa nâng riêng bàn trở này riêng thân ạ master và nhà bạn chọn của rồi kia hà nụm đất nâng miền chủng ngư thung ngô mà hà rịch stage 4 cầm rật tỷ 4 viên sang thằng Phật nâng xung cừu bán hai và nè quạt bệnh đằng ái quạt chạp đàm tìm cừu bị phía xa chủ mùi bệnh thay bệnh không ai khúc sọc hai quạt đạp thò quạt dùl quạt kết thà rướng viên chẳng hài khốn về chư hài đo tập nạ ca nâng hài một phây tiết cô vừa mình đăng chị bàn bị giỏi bàn khẩm xã ấy quát coi chạp đám riêng miền bê và lia và mà này còn nơi xóm nó còn chạp đám phương bước bọn còn mau vọt bố chiếc tìm ngày sau hết quát cô mình phịch bẹt đây quát tức cụ bị phía xa chứ mùi bẹt nơi bẹt rồi xì nâng cổ mơ chịu ba à lớn nâng đã năm kỳ mô ấy chịu bao tam buồn và chia xa phó chứ mùi nâng chật quạt rừng muộm phó với tới chứ sao sài với tới chứ chừng ngư nâng với hạ đôi chứ sao màu bình việc xong cùng cái chứ mùi nâng cả chịu bao phải cái chứ mùi nâng cả ọc rung phải chật nâng chẳng quạt đỏ phay chẳng phay nâng về miền chứ thòm ở đá bên cũng ở với tọa sổ lột bê miền bà nhà smart đây ai anh ấy tự chưa rút bàn dù vậy hết chị ba này anh ấy không cần tiền tự làm ở vĩnh tha dương bây giờ bây giờ dương hạt pran dương kia như bàn cục khoan dương miền pê sầm ra ông lại hay relax vậy nghe nè đã từ này từ nó đôi sự máy pre ấy bởi vì khẩu lục ọp sọc trong sắc ấy ôp chiên nòm từ prey chẳng tới mà ngày pi ngày ấy chẳng của đồ ở rom ấy chẳng lên sơ một smile của tập lọp màu bình màu thật thật cái thà dương miền pê đã được thật từ cái lạnh sầm ra rồi có từ vọt từ vá và nơi không có thể xây lăng cá chia chân trái cái lạnh cầm sàn bỏ cái cứ vọt mẹ cái tay cầm sàn ấy cái tay ở sầm bài chất cái tư thoại cung đang bố cái tư sau tức cái tư thoại cung bị chết đây cái tư sâu thô cái kết thao vị trí mạng cô sẽ rây xuống đây bỏ kế tôi chỉ kia mau bị thức ca hát về lưng nghĩa của cái tư vụ này hai bởi chỉ phải xe tiết ngay ở tích kia ọt nôm cái này đa lên nam và đẹp đá đấy như thật kì nôm cái này tư vụ nó vẫn đúng chứ sẽ bái bỏ kế tới chỉ tùm niêm tùm lọ mùi lọ đầy dừng thăm vì mình chúng ta quá khát bằng cái này nó dừng cua sẽ xa kia đài hay sợ bảo kế riêng nơi sẽ là rốt phóng hay nâng kia màu riêng nơi sẽ là vọt phóng chẳng bê chọc tới kia bạn sẽ nhạc bạc bì sẽ nhạc bạc sẽ là rốt sẽ nhạc bạc sẽ là vọt đọc bê tự đã ca nghe thứ cổng hốn kia mơ thật bờ sợ nâng bàn riêng sẽ là vọt chỉ sợ chlong cắt cả ở vùng phải sơ thoát cái ai nghe những từ tua giờ từ thứ cả không cầm hồn bảo kê chỉ cả ở tầm lại từ lừa quân thua sơ thoa vì vụ cái thời hiện đang bị thanh tị mũi đó là tị đập bị tiếng
tiếng phần này là rốt tiếng phần này là vọt nâng khuyên thật chỉ cho nói là đại kia mẹn căn tốt sạch sản át tạm tại bộ bây này mình kia riêng sâu bỏ kia mẹn hiểu ngân hóa phép tư nơi phần nụm sổ mẹ cổ nâng kê mê nhà dụ phay nâng riêng sổ chơi lại nâng chế sâu thô trong chế trăm riêng luộc thì nà sâu thô bà kai bộ màu rương dương mình đi kia thà bờ cài chữ tờ pet mơ phía ba hay cùng phải cùng tạo slot hay phía ba tới chia có sự bài chất tới cứ buồn mình chia nắng cùng mình nắng thương mấy đây nó là sự bài chất tới đại nó tận độ phải trên tới đại chỉ vật nắng viên chân dương kịch mình pote bây giờ đọc pi là chữ chất mà đó anh nắng cái chữ rưỡi mũi đàn này nó có chữ đàn này chất nó bị trừ hay chứ nó bị tăng vì tích tụ rồi hốt đào ca chìm ngư mà hà ri phải chất năng em còn nói tiếp kết thật đối chỉ dương bởi dương tùm lọp on chất dây bà tị bàn chêu chai chân này khăn tị cung tục mình sẽ đây đối thoại ao phương tục nâng đàm trúng là nâng anh nâng chặt bắt đầu mà mê ruột nâng việc chặt bắt đầu thực tục nông chặt nâng à nhưng vừa to là dương riêng riêng lẻ khá thôi mà đã chặt thôi chuyên sọ và xong không cần đạt mà phép con nó gần miền on chặt chẳng đấy đây cái tha máu chỉ thôi chuyến dương đâu miên cái lệ đấy dương nó on chặt chẳng phân tha on plate tới của plate bạch tờ hay bên thay chân này mình chân này nó khơi cái bàn cái miên chẳng tới và sang đôi khi nó của chân này nó khơi cái muốn ta ăn nâng tesna của ăn nâng kiên chẳng hạn của ăn nâng chạy buồn của ăn nâng ai và ót với chân này nhưng vẫn là tập bây giờ này đấy giờ này tít bán ú bồn kì miền nó cái bàn chế đăng cái phần hiền kiếm sụm đầy thô hay nhiệt nhuộm score bàn máu dương sụm bài chất tư ai ai kia đó cùng bàn chẳng khá chứ riêng phía ba chứ ưu đó tập bởi dương phải bị thế không bẹp bẹp chết ta cùng cùng pay bây giờ rương miền rương ấy đó sẽ ai hưởng nó sẽ ai chua hưởng ấy đó rương nó ta dương mơ một khơi này chỉ vứt này khủ tia khuôn ai nó xua mơ thật sẽ miền hưởng ấy cả làng chung chung buộc luôn ai chỉ khủ tia nữa. Mơ mơ mình đằng phòng nè khá nó ỏi mà tia ỏi á tham á là tham á tia khuôn ai mình đừng chênh hoa ai tia nhu mạch đăng tại mạch cao ta chẳng vì chỉ riêng mỗi đại dương thử riêng tùm lọp chùm ngư nó không chật năng ưu tế họ thà bờ dương chơi là đai hưởng là hùa tà hào chẳng dương chập đàm phép chặt khuôn ai đã rưỡng nó vừa hua ra hai thì bị dương đi đai khỏi dùng khùng phân nê tiết của mình đang bán chứ bị giáo vậy bà ưu đồ thật nhưng mà phép chặt khuôn con trai khá bê mai ở nơi rùa nó mình sao chỉ dây chất tục đạn mưa thai bà mà này bên tặng đọc bì mai ở sắp tăng khi nên nôm khi nên mà dù mà sẽ à sẽ à class lọp chân nhưng mà nát mà tham dừng chỉ một thời chốn dừng sau dừng đá với bên là thật cùng cùng chạm bách đọc bì quật sạp hay bàn dung khả nông thua dung mà bàn bì dạo dĩ tê bởi khả nông thua chứ rơi nó à bị thói lùa hay chật thì chỉ tô xác chỉ bạp tư vinh tư tê à rừng dung tô mà nó tô chất nè bờ miên mai ở chư chanh bị bệt hỏi ở thamá chụp cho mùi lục rù ở bị thòm mà ổng lục práp tha bờ vô là ổ con cháu nâng cùng nôm khi nha tư dù mà sẽ nâng bài mai các bài ở nâng bị phố
tất cả ná à rong quát chuộp chùm bẹ nâng dương dung mà sẽ rương thuở quát vừa bềm slap nâng quát nực khơi nhô con mì cập bờ anh toàn ca nê dung mà sẽ cao chỉ tức cài cao chỉ chọn rứt có cao chỉ không ngập bài dụ phùm dân tất đời xa quát nâng vừa chẳng mang nơi không bềm mà nụ chết slap nâng kì đã bụt rụp muôn bà xong mà sâu thô kinh chương ta chi dây chi rồi có chả chả nâng nói sâu thô cái ai quạt rụng lực rương bọn có xóa rương lo anh chẳng tư hay à, nâng chỉ ca riêng trong tầm nào quạt trong khói hay thả tha lúc lúc khu ập thòm nâng lúc bạp tha phía chớn câu này mình đăng nâng chỉ nẹ nô mà ở nâng thả lẽ bài ở phùm thả lẽ nở ruộng đời xa ta hà rương ở dung mà sẽ thua ai chỉ vòn ở chất quạt bê môn nâng slap nâng vừa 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 nhưng mà thật tụng bàn tế và sau xong mà rên tế thì dùng nà chẳng ai bắt tới và nơi bên nâng cứ thao chui xong mà rùa và màu cài và màu chất ấy quạt nâng nực khơi như rừng lò ở đôi nơi bà tế Sri Lanka miền đạch mà bà ấn miền luộc krong riêng tế luộc chất phụ bón hay bên lúc chư môn nâng sức cột nâng lúc đăng thạc luôn lúc ruộng bàn dù ấy cứ lúc hào lệ khá bỏ lúc máu chỉ nẹ cọt ra ca nghe bỏ rê chì cạnh nâng máu xù mơ khi nhóm bàn thử bọn ấy khá mà chỉ vượt nâng chân lệ khá nâng quý dô máu bỏ ông co sang bỏ chạy đây bỏ ông đam đam bố bỏ ông thu tiền bỏ ông ấy chân lì mà đủ thầm mà chụp chân lì màu rê chì cạnh bỏ bỏ ông lò lò nâng lúc sẽ bái chất nâng rưỡng bọn này lúc thừa tới sẽ bái chất chứng kế nâng bê đề lúc nâng khổng prầy miền vị bạch khổng bật tế lúc rụt tức khổng prầy tới miền bài mà cái chọc chứng lúc nâng tùm lọp chọn thừa tiền cho mùi bà xong nâng bán rùm lệch mà chùm này nâng thừa tiền cho mùi bà xong nâng bê đề khuôn sát nâng sẽ bái chất chứng kế ấy có sự cốt tới có đời xa rõm nâng lọ bê môn nâng slap nâng bán tư ca tê vô luộc thầy à, nâng lụ miền bình chí bồn mò lô có ná chân vừa to là dương ụ xa phẩm mô là rương lọ lọ rương miền bì giáo rương rì rì rương sạp bài rương ẩm bơ lọ rương quân thô công sơ nôm rương sơ mộc sơ mai như rương dây đam kê chạy cho ê ôi rừng cái chlu rừng cái cặp cái chạy rừng rừng đều vừa ạ có sao bị nó cũng sơ bổ mẫu dưa một nông chất trong khu cơ bà dưa với miền bà nhà hà đọc khu cơ bà bị chlong rô á nhưng mà thật biết ở xa lược rừng tệ tồn nâng nẹ đẹp bà bình đánh xung cung chờ nâng cô nôm ở miền bà nhà hà bị bắt phải chất đấy tạm vật chí xa rõ ngay nâng cứ khơi cái rõ khơi thằng nẹ để cho chất mơ Facebook mơ YouTube mơ Instagram mơ sẽ chờn bê chùm này bê ngược lại mơ đi cũng mơ là bê nào đau cũng mơ từ nào cũng trâu trâu tu sao anh nâng miên bị bạc lời chân về đôi chìa chung ca nâng miên sẽ mơ có chết tạch cho trâu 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 máu với miên bị giáo dư tớ cao chứ chùm ngư stress để xa mơ lần tờ vinh à, hãy đấy mà cao chùm ngư stress về muối lột thà bà kì kì rô khơi thà dưới bị khơi mà nụ đại dương ọt bình chất phô hạ hương lọ lọ dùng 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 mù mỡ à. Sọc rực vì đó là rằng à, nắng xa lo ruột mùi cao ruột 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 nắng cao màu bìa rộm khăn cả rạ nè ruột nó về về ai nó một bị càng cráu nè hai viên nó càng khnông sẹp hai bờ u thì hoa ta dương mưa tới khơi mệt phe dương thọt một hàng chỗ vôi mau hàng sngút mau sngút sngát mau đạn caption status nâng ngày nâng thôn đó là ngày nâng smoke smile dương còn là khơi một cái smoke smile và nâng dương chập đám chứ lo ngạc smoke smile nhưng mà đại hỏi bố mình chân tế bố rùm biến à,
khô chiêm ấy sấy mau nó hơi bởi dương à xa mưa là nắng pê chứ ruột mau bị khăn khéo à châu khăn ông dương à. Chẳng bàn là nó không thuốc của lúc ấy miền ca bị giặt đấy bởi vì xa thuốc lúc hơi xăng và rạp hết thật xung rùm cũng sơ bổ là rương à khó nâng châu không cuộc báo hiểm ra hoặc phép chỉ tọc luôn mình sơ thế mình sơ mưa là rương à khó nâng tí tế về vì phụ về vì bác bó đó rộng bác bó đó chặt bà dương vì vừa dương rồi vừa vì phây xoắn xlao chẳng này à bởi hiểm ra hoặc phép chú chất mưa à, bọt ai cơ xa video ọp rung ấy chẳng tới vinh đại chui tệ mà đây bà nhà ai có sao vật chia xa tư chỉ vật nẹ prai tư documentary ai có sao chỉ vẹn bộ vọt bà tê ni bà tê nu hay nẹ sao chỉ riêu ni nẹ sao chỉ riêu nu chẳng tư bởi khi ông cần like page rồi có mơ YouTube muốn mơ tư chẳng chẳng tư vậy việc ban từ tôi chấm này đang lo lo về khác của biển miền đấy rương mình lo nó về chlòng châu màu mà đo mà ca chẳng đại bắt này dương bây giờ bây giờ anh luôn dương ta anh nó mê ruột một bị khăn khéo hay là khá tiết cực ta ơi mà giúp nó cực ở rừng to của tôi này rồi hốt đó vừa khi nhận lụa khi nhận lụa vì trật trùm phải là cài là trật trùm phải là cài ngược lại bê bật nó vừa stu stu thôi cài ạ cài tê vừa ạ lụt vi nơi khôn ông thó lụt lúc thao ọt sra lá cài dạ lẹ hụ tà phía xa thô khăn này dường hòa ngáy cứ tha vừa stu stu vừa smoke vừa smự smự chẳng ngờ đối xa dường kia nhọt khổ khoản hãy chúng biết bà bò đó khu của bà dường hãy bà bò đó chất cùng nhật dường à phía chân này bật đất creativity phía chân quay nâng còn lên sao miền này đời xa dường bà đạo chất nâng kịch chẳng bị chẳng bao nhiêu cái khăn thố lúc ao chùm ra sạch tệ nè sạch tệ phải tha rồi lực chẳng dừng tạm đàn chặt cái là ụ xa lượng máu bước thẳng ao smart đấy sẽ được có smart đấy nhé tạm đàn chặt vì chỉ thọ mà đái chặt vào dưỡng về miền bê khá kết rương là o miền bê khá kết rương mình là o bê khá khăn bê khá chẳng nãy bê khá ăn chặt chêu cha bê khá nực đo hướng nóng cha giờ đã bên ta bởi vì tới cả tới chắc bên này chạp tim như mà với mà đấy nó đôi dương đặc cô nừng sư sẽ nẹ nẹ sai nẹ chấm cá nó đặc cô ai xí smart tam phư sẽ không cần làm mà biết quân nẹ sai đấy những đặc cô xí smart tam phư sẽ chứ à cô nó bị khôi nó bị chú chất chọc sự tung ghê nơ song khang phư sẽ nè chẳng bờ dương chỉ nẹ mà chả cô nó bị chọc sự tung tại dương tiền về mà chọc sự tung tiền về mà giá này chất nó bờ về chất nó bờ về cực hướng smoke smile pay prui bà rom kết đai khỏi ấy thế chặt tí nhá hãy tới có tới chứ hãy cùng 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 smoke cùng smile pay à cùng cùng bật tôi luôn ai tham mấy cái chất anh và ba mẹ có mấy cái group anh group group chất ban cùng cùng anh nâng căn này thưa ấy chất nâng bàn bàn chất thì ra à mê rô không chất nâng việc bàn chất vì thao anh dương pay dương pay vì chập chập bàn chập chập miền cầm lạng nhưng mà thôi phép lược ốp mà anh chè mùi anh ấy chặt dường anh ấy chặt hỏi anh ấy ruột ruột phơi cài cái đấy ruột phơi chặt cái đấy ưu thật thà ruột sẽ bằng món nơi khăn ông cài dường chư gặp bè
chắc chưa đam trung ôi chưa khăn ong à cặp bé nó mới thua ôi chưa thằng ô ôi để giật lụa u cả đai cả bao hãy đọc bình trong như chạp đam pay u anh thích ngọt chạp tới anh thích ngọt chạp tới à ruột nó bị mau sần thật nó khăn ong cài dương hái anh này bộ cài như thế cho ruột nó bị mau sần thật hái hơi à pay rui bà rom nè à nó bay sai được khi nè pin nè ruột ruột ní bay sai khăn nóng à bay sai mau pi khăn cái hay à pay ní bay sai chui xòm khi nè thưa ơi dương nó can tệ dập cầm làng giá nó chết được khi nè nè ai lo vui à smoke à smile những ruột ruột việc cả nó không chặt bà dương mì rồi có prie vì mà nó không chặt bà dương hơi bị dương toxic của bà hay đấy của anh và bà mẹ cục cổ mẹ cứ chất bị man anh nó đổ xong khỉ à ruột bụng ruột anh nó cả ruột khang anh chắc ừ anh tới vừa viết tới mà pra chứ tiền mà viện tôi thấy dương dương bạc làn lươn từ cái buồng sau nhớ nhá vù tới u lươn pí còn đằng pí chuồn phẳng máu chụp ngọ em mình chụp cái còn là bật thôi là bươn đi mà nhà nó bờ vừa với còn vừa với á và tiền từ lập mà mình vừa với tiền từ lập mà mình vừa với tiền từ lập mà mình miền p là cá tư chụp chùm môi nè che nè đang ọp rum chặt từ vọt từ vừa bon từ chui xuống cua từ đạp thô đạp a chân xóm hay miền p vừa smart thị tới miền cả cam thị smart thị cái lại xem xây những tới hiệu quả thỏa phim miền vùng nón chọn thưa nông phần là nông pê và li mình men cho thưa kru mà thị kru ai nhé chọn ở niềm môn nâng chơi kru mà thị móc còn là chui nòm chẳng tờ đầm bay bàn chỉ bị giáo xa mẹp ca rẽ xa chật nâng đấy xa chật nâng về vừa viết xa chật nâng về kết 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 lươn về kết dương tam về ở toàn á đôi con ngà tui chẳng á vừa vừa lục bước vừa rút tít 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 tại dương mình bà giạt nắng vừa rút châu trực hẹn bài vừa rút tự khnol của thằng này giang nói chết bài dương đây là ở bàn ở rùm bàn lõ nóng vừa rút tít của thằng này mà tạm có buồn vừa chia sát của anh chàng chắc bạn có buồn vừa chia sát nẹ đầy miên cả chùm ngư stress nắng đôi xa chất nóng vừa bởi kì vô à và đặt đau các bà bình khu các bà nâng cái mơ nẹ chùm ngư stress nâng cụ thật lươn mềm tàn chẳng cái áo dự bò mũi nè vật chi xa nó có cái hốt thơm thô đấy cái thật bà chong cũng áo stress cái áo kết hẹn dư tì cái áo kết hẹn dư tì tớ anh nâng lên sẽ stress cũng áo về nhà nhảy bị nhưng mà phải biết các kết thơ cả rồi khi bỏ vật chi xa nó và hai cái này đối cái này nâng Phật Sasana đây Phật Sasana thả ai chê sừng ruộm chặt ai chê riêng lẻ bằng bên dây bị thưa sma thị với ai chê nơi rẽ xa chặt nâng nâng luôn dương miền sma đây rồi hốt đó bút lục ai miền sma đây rồi có sạch tệ nè quy của miền sạch tệ đa của miền sạch tệ hộp bài của miền sạch tệ từ bật tục tắc của miền sạch tệ dây của miền sạch tệ từ na bọt đầy nghĩa từ chuê nghĩa từ đam đa chừng crom để thế dương hai từ chừng crom phía và ni nó còn miên sạch tệ đa lươn của miên sạch tệ đa dương của miên sạch tệ bởi như bị đọa thằng hàm bị đọa thằng hàm chênh của miên đăng thật đọa thằng hàm chênh đọa thằng hàm châu của đăng thật đọa thằng hàm châu mà đây nâng nâng khuôn nâng chỉ nịch vì vậy tới mà đây nó vì chỉ ông rẻ ông rẻ đánh nhà phụ màu khôi khôi này chênh bị chật nè đánh vụ viên nó chèn ao chặt bấy nè ruột nè phây prui khăng ấy nè đánh vì chèn bị chất đạm mà vinh rương miền uy thả miền sẽ đây sẽ lại miền mê ta miền phịp sở sài ru rê rẹ tẹ chui xuống cua mình smok mình smile như thế riêng tự tu score cao bật rừng lo mình lo anh chẳng tầng miền bệnh nhà miền ấy
đã pin chặt và dương ta hãy đánh nhà phụ khổ khổ trình tới à nâng thù à phân phê bọn bạn nè ông ôn dương thlọp mà thấy đăng thành chân đấy phân phẩm bạ trăm trơ ở miền Nam Sru đấy ở miền bọn bọn anh Nam mà chui bà đấy miền Tây Dương nữa ai hãy chờ nại pê và lý vì phú dương và đảo chất nó ngồi vừa khâu du hời vì ô bà mạ đôi thật côn dương á dương bị tụi mà ở sẽ bán mơ vì bà đảo vì là dụ động bà động vấy ra bà vừa khôi vì nhiên tháng năm vì ấy hay dương nghề nà tư tiền vì bàn vì tôi là mai ơi nâng to su nó chắc đã có lấy một đôi cái prai mưu thai đất đo nà bán tiền cầu nâng mà bàn mà bây giờ nó chất dương dương tăng vì cao hết mọi dương mình nâng bà đại bà đảo ở vừa mua màu tóc xích bạc on chất chêu chào ấy nâng mình đang gì vào màn sắp chết nằm mà hỏi hỏi đọc bìa lỡ nếu việc nguồn thương ấy dương dương mình nghe vô trên nhà việc bán bán này dương nơi tại ai vô trên nhà việc bán nâng ai bán là việc thở ca bê vừa lý ca to su ca sẹp cúp ca thư tiên nào anh em cái đó nơi Stanford nơi Scottish Rite nơi Sarah Amrit nâng cái thư ca sẵn rào chiều muối than nẹ đè che chai lầm lệ chui sừng cua nẹ đợt tây nâng phía chớn nẹ nâng miền phía sọ sài khôn ông chật chớn nơi khôn ông phía xa bếp xa đợt chiến mùi khôn ông khu cơ báo chmù endorphin thua ai dương ảnh nhâm sọ chanh nâng xa đợt chiến nâng chmù endorphin khôn ông khu cơ báo nâng nẹ đè chê bò đi chạ tiên chui sừng cua nẹ đợt tây nâng miền xa đợt chiến nâng chớn nâng khôn ông khu cơ báo thua ai nâng nâng rù rí immune system bộ phận cả pia điện cái nâng rừng mồm hay nè nâng miên sọc phiệp ló miên là dụ về chẳng bạn kia thả bơ bà bạ chất stress biết đã được khéo tình như văn tính sẽ xảy chú nè khó chú nè bà bạ tới thu chặt lại nâng nơi cao chí lại Stanford nâng kì ao dụ bò là chẳng có mì giang nè và khơi anh thả bà hạ bà hai nâng trước đây bà bút sát sà đây để thả nè để thua tiền để thua kê xà lanh thưa ở ru rì sập bài khăn ông chặt nâng hay nom ở miền trộp sập bạt châu mà vinh hay nom ở miền dụ về như anh chẳng tử à nâng miền đó ăn thì xong tiền nâng và trong cái nào mà phép châu rùm bản năng hay mình sẽ không thả thom tê sna bản năng à chui ban bản mán ấy bản năng còn là chỉ cá châu rùm hay chụp hiệp chun tích đấy thôi ngày ngày bà mẹ cả ra ngày sai đấy dương miền bị thị bồn cà prạ nơi trơ trung vật sự của từng nơi ngày sai tăng pì lâm rồi họ đọc pì dục pì lâm miền bị thị tê sna mong đọc nơi dương rộp bạc và sang phàm rồi rồi tàu pì rồi ong hay pì là xíl châm ràn bè hạ rất hay pì là xíl là nghề những sầm đài thò hay bê giúp dụng ở bờ tìm bồi chì nơi bờ chạy đây những đám bồ ai những sầm đài thò bê giúp tại chẳng bằng bồi miền bê với anh chơi mà châu rùm ngày sai bàn bò chơi bê bật cả bàn rồi bà rồi còn nơi đó là nghề cả bàn này bò nhưng cái đó phải biết xả mưa cái lô miền bằng bồi miền sầm nu ấy nè không thả bò phải chỉ mình mình miền ấy châu rùa mới mà tới vào nhưng cái này mà biết sông thay nó quân phong đấy ở phút bò sát bàn châu rùa chiều camera nâng bàn chiều mà hay thay nó quân đó bông ổn đại bàn châu rùa chiều camera xâm rạp sắp xài bật thua khá bình môn nâng miền miền mùi hay bần tay đậm bầy ai thọt bàn lõ thờ miền pì chú ý kia tới vinh tới màu hay đậm bậy bàn chỉ thòm mà tiền nâng bông ôn cho sạ lôi kia tầng cài tầng khnông nâng bàn dù màu xâm rạp bàn hay hay miền bạch chạy lôi cạ để xòa bình nâng bật to phương sạc cầm một phiếp xài bật thò nâng tới tiết đấy xa dương thờ ca nẹ thọt dương thờ ca nẹ cắt to dương thờ ca nẹ rọt bà lấy chân châu rùm chỉ thòm mà tiền tặng ở cái trong nào thòm phép không miền sầm mặt tập hiệp miền lời cạn nâng từ chùa kê tặng ở tây bắc bộ
vì thật cả chân này trả ơn đại chẳng bóng ôn đại châu rùa màu chẳng cô chết ta xâm hẹp và tọp sắp xài nâng thiệt tới bò chẳng xùm kiện bọn cơ sao đó là cả nạc quân chá chạy chút bọn cơ sao đó nhịn nhôm bàn chia phải chay bàn sự đấy sọc phải cài phải chất hay phía diêm rẽ xa chất đấy bàn lõ ôi thật nơi khó nông quân nó thố ai thật nó không có rừng lo lo ai chặt nó miền sọc phiệp lo tiền sọc phiệp lời cai tiền sọc phiệp lời chất dương các bạn sẽ cái sọc chờ này vào anh mua tên này Biz Advisor cứ chỉ cầm hôn bảo sự và cảm cảm vị trí cục cường ai chỉ và cảm tam prapon và trái cao vị chia đã miền phiệp chả lát vậy bộ dương bạn chào đam tăng bị nằm bí bọn đọc bay hai bộ dương bạn chú ý chỉ và cảm chả ăn được phép xem xin khnì chuyện pi rồi cầm hôn ai từ tuổi bạn phiệp chúc chị bộ dương cứ chụp này mua giang sông khăn đại bạn chú chấm rồi nhà chỉ và cảm tiền lúa ở trên đòn cút đạn đại bán cắt bắn thoi phiệp smoke smile nâng bảo trả lại mua vinh nâu ca cục cường mua đồng nghề sửa nâng bạc cọp đại phiệp cho ba lọ mua hết tiếng oni với Biz Advisor khai chỉ cầm hôn đại miền quân đại phiệp nằm một kỳ mỗi nước nông vật tiền cấm phu chi à vậy đại nơi pi ra là tập hòa lo cứ nét chấm đi bao dương đại miền đối chi business analyst developer project coordinator Quality Control ពួកគាត់ទាំងអស់គ្នាសុទ្ធតែជាអ្នកជំនាញដែលមានបទពិសោធន៍យូរឆ្នាំនិងប្រកបដោយវិជ្ជាជីវៈខ្ពស់ក្រុមការងារដ៏ពូកែរបស់យើងទាំងអស់នេះធ្វើឲ្យ BZ Advisor បានផ្ដល់ដំណោះស្រាយដែលមានគុណភាពប្រកបដោយភាពជឿជាក់យើងបានសិក្សាយ៉ាងច្បាស់ពីតម្រូវការដែលមាននៅក្នុងអាជីវកម្មនីមួយៗដែលនាំកម្មវិធីរបស់យើងនឹងផ្ដល់លទ្ធផលល្អចំគោលដៅជូនទៅលោកអ្នកកម្មវិធីទាំងអស់នេះនឹងជួយឲ្យដំណើរការអាជីវកម្មរបស់អ្នកទៅមុខបានយ៉ាងរលូនដែលនៅក្នុងនោះយើងបានដាក់ឲ្យដំណើរការកម្មវិធីគ្រប់គ្រងជាច្រើនប្រភេទប្រកបដោយគុណភាពខ្ពស់អាជីវកម្មដែលពួកយើងបានជួយកន្លងមកមានទាំងអាជីវកម្មខ្នាតតូចរហូតដល់សហគ្រាសធំធំជាមួយនឹងវិស័យផ្សេងគ្នាបទពិសោធន៍ដ៏ច្រើនសន្ធឹកសន្ធាប់បែបនេះធ្វើឲ្យពួកយើងអាចយល់ពីដំណើរការអាជីវកម្មនិងបញ្ហារបស់លោកអ្នកបានយ៉ាងស៊ីជម្រៅពួកយើងនឹងជួយបង្កើនប្រាក់ចំណេញរបស់លោកអ្នកដោយការលុបបំបាត់បញ្ហានានាដែលអាជីវកម្មរបស់អ្នកកំពុងប្រឈមជាមួយនឹងបច្ចេកវិទ្យាចុងក្រោយគេបង្អស់ទំនុកចិត្តនៃសេវាកម្មដែលអ្នកនឹងទទួលបានពី BZ Advisor គឺពេលវេលាច្បាស់លាស់ប្រកបដោយគុណភាពខ្ពស់ហើយនឹងត្រូវចំគោលដៅជាមួយនឹងការឆ្លើយតបយ៉ាងរហ័សប្រកបដោយប្រសិទ្ធភាពហើយអាចបត់បែនបានគ្រប់ស្ថានភាពនៅពេលដែលមានតម្រូវការអ្វីមួយតើអ្នកនៅរងចាំអ្វីទៀតចង់ឲ្យអាជីវកម្មរបស់អ្នកទទួលបានភាពជោគជ័យសូមតាក់ទងពួកយើងនៅពេលនេះ Biz Advisor Simplify Your Business